na musobozi nagira ngu ab'ebyobutegeki abengi bahugire omu kuteera orwari n'okwetaba omu ntaro na bagyenzi baabo zitaine mugasho kandi bayebwa ekyokuhikya obuheereza burungi aha bantu ba buriijo. Reveranda Musobozi nagira ngu ekirikukirayo kumusaasa bamwe ahari aba abarikuba bari omu rwari nibaba bari ab'ekibiina kimwe. Reveranda Musobozi ayongeire yakabukira abebembezi abarikwehindurira omuhini nk'enfuka bwanyuma y'abantu kubaheereza obururu. Abantu bagimanye kara leka kuteeka cosmetic movement hanyuma kumalira kwa byona abantu bakutera mu bwesige bakuhira obururu bwabo kusanga hutu muntu owataine kwekoma mu bwesukwa hati we are assuming waja a district but hati nyencha kuja kufura ngo musajja wanyu mwasagikire nwaliyo nakuzemeremo. Okushaba oku sipiika kutebekanise kusiima Mukama ahabo kumuhwera kuheza emishomo ye kurungi. Ekikuru ekyakiro kinu kubeire kusiima Ruhanga habwa emyaka eya moti eyahikize 75 nka ekaye kuruzaaro rwe n'abanyabuzaali twena tusiima Ruhanga abokuba amulinzire. Okushaba oku kuhikireho ebikonje bitari bimwe na bimwe kuruga omu gavumenti abarimu na mukuru w'entebe ya kataano aha Bwakabarore Richard Rwabuhinga Aboch. Ini kya gavumenti abantu kubara kandi gavumenti bweri kubara abantu nemanya omuhendo gwabo nebatekaniriza iki kirukumanya omuhendo gweru kumanya ingoza kubaterera marika kunagayica omugisa gwo kubarwa ako twagizire omugisa gwo kwandikisa ndangamuntu abantu bakazitwara nk'ekitagasi. Gashakwa Justin Nyakaisiki. Webale Justin kutwisyaho amakara